Azul fell-awen. Azul d aḥmayan a wid i ɣ-d-ismeḥsisen, a wid i ɣ-d-ittwalin. Ay Iqbayliyen anda ma tellam. Nekki d Ḥmed Aberkan. Ahat aṭas i yi-ssnen, aṭas i ur yi-nessin ara. Bɣan ad yi-issin, ur ḥwaǧeɣ ara. Win ur nessin ara, ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-issin. Ihuh, drewceḍ a Ḥmed Aberkan, ah. Acu-tt akka lfelsafa-agi daɣ? Tuɣal tettfelsifeḍ, tessikareḍ neɣ? Ur skireɣ ara. Acu i teččiḍ iḥeckulen? Ur ččiɣ ara iḥeckulen. Ad tedrewceḍ, ur drewceɣ ara. Ad teqqleḍ d abuhal, ur qqleɣ ara d abuhal. Amek ihi, acu-ten lehdur-agi? Iba lehdur-agi ad ten-iniɣ i win akkenni ur nessin ara taqbaylit. Ur yeẓri ara ansi d-yekka, ur yeẓri ara anda ileḥḥu, ur yeẓri ara amek i d-imured. Teqqarem amured neɣ ala? Neqqar, ih. Aqcic yettmurud, llufan amectiṭuḥ, uqbel ad yekmaṣi tikli ad yettmurud. Iba keččini akkenni. Ass-agi, d amured i tettmurudem. Nekkni yettmurud, d amured i tettmurudem, ih. Yettwali-ken Ṛebbi a Leqbayel, d arrac-nni mecṭuḥen, d llufanat-nni fragile. Ah, wa Ḥmed Aberkan, tɣelḍeḍ. Nekk i iɣelḍen? A Zi Lḥusin, sɛiɣ lḥeqq neɣ ur sɛiɣ ara? Wa Zi Lḥusin, err-asen-d kan leǧwab, yesɛa lḥeqq Ḥmed Aberkan neɣ ala? Tuɣalem d llufanat-nni yettmuruden, ay ixewwafen. D irgazen kenwi. Tewwḍem kenwi ad tilim d irgazen. Nekk rriɣ-ken d igerdan imecṭuḥen yettmuruden. A Zi Lḥusin. Ay Iwaḍiyen. Init-as kan i Zi Lḥusin ma yesɛa lḥeqq Ḥmed Aberkan neɣ ala. Ah? Sɛiɣ lḥeqq neɣ ala? Tuɣalem d igerdan yettmuruden, d imecṭuḥen. Lɛeqliya ulac. Ah? Ur ẓrim d acu wen-d-qqaren? Ad k-ikkes ɛeryan, qqar-k-id lmeɛna meẓẓiyeḍ, ur tessineḍ ara. Ay Aqbayli, tekkes-ak ɛeryan, yerna meẓẓiyeḍ, mazal-ik meẓẓiyeḍ. 40 ans, kksen-ak aserwal, yerna mazal meẓẓiyeḍ. 50 ans, kksen-ak aserwal, kksen-ak yemma-k, ɛerran yemma-k, ɛerran weltma-k zdat-k. 50 sna di leɛmer-ik, ur tettsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Inɛel ddin n baba-k ma d aqbayli keččini. D acu i d-yeqqimen? Yettwaɣ lḥal. Yettwaɣ lḥal mliḥ mliḥ. Ad kkseɣ aqamum-iw, xaṭer maca ad k-kerrceɣ. Ad kkseɣ aqamum-iw, xaṭer maca ad k-ssufeɣ. Ad kkseɣ aqamum-iw, xaṭer maca ad d-rreɣ ɛaq fell-ak kečč ay Aqbayli, anda tessawḍeḍ. Ur tmeyyzeḍ ara, ur txemmeḍ ara, ur tugadeḍ ara, ur telḥiḍ ara, ur twalaḍ ara, ur tesliḍ ara. D acu keččini, ay Aqbayli? Anda tewwḍeḍ? Anda tessawḍeḍ? Anda ara tessiwḍeḍ? Anda tleḥḥuḍ? Ansa d-tekkiḍ? Ur tessineḍ ara, ur tmeyyzeḍ ara, ur tḥessbeḍ ara, ay Aqbayli. Acu ad kkseɣ aqamum-iw, maca ay d-twaliḍ. Muqel kan, tiǧuǧegt-agi akk tesɛam-tt i tmurt-nwen, aql-i di Fransa. Ayagi tettwalim akka, tesɛam iqjan, tesɛam leḥcic, tesɛam kullec, aḥeblaluz, aberwaq, aṣefṣaf, tiẓurin, tajnant, tifirest, tteffaḥ, mandari, ulac acu ur tesɛim ara. Anda llan? Anda ruḥen? Ha? Anda yella waffar-nni? Anda yella leḥcic-nni? Anda yella uberwaq-nni? Ay Aqbayli! Anda akka tleḥḥuḍ s tɛerbubt-agi? Anda tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ? Ay ɣaḍ-iyi lḥal! Ad ttruɣ, ad ttruɣ, ad ttruɣ! Anwa i isefḍen imeṭṭawen? Ulac! Iɣaḍ-iyi lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal mi ara waliɣ leǧnas merra sɛan nnif, sɛan lḥerma. Iɣaḍ-iyi lḥal mi ara waliɣ medden akk ttɛuzzun iman-nsen, ttɛuzzun tameslayt-nsen, ttɛuzzun yemma-tsen, ttɛuzzun baba-tsen. A kunwi tettɛuzzum Ṛebbi. D Ṛebbi i ken-id-ixelqen, inɛel ddin n yemma-twen. Yemma-twen-agi d acu-tt? Ah, c'est une pute? Tettak Ṛebbi-agi? Ala! D baba-k i k-id-yesɛan avant tout. Ad yemma-k i k-id-yesɛan avant tout. Mačči d win i d-ixelqen igenwan i k-id-ixelqen. Mačči d win i d-ixelqen ayagi i k-id-ixelqen. D baba-k d yemma-k. Uqbel kullec. D widak umi ara tmeyyzeḍ. D widak umi ara tefkeḍ sser, lḥerma, lqima, lɛezz. Tameslayt-nsen i s-i k-id-sekren, l'éducation i k-fkan, les coutumes-nni i nettɛici. Ad widak i d ṣṣeḥ. Ay aqbayli aḥurri, ad tiliḍ am ttejra-agi, aha la tettwaliḍ d taɛlayant annect-ilat s iẓuran-is. Meɛna ulac wi tt-id-ixelḍen. Daymi i tuli weḥd-s, attan tewweḍ annect-ilat. Kečč ay aqbayli, ma tebɣiḍ ad tawḍeḍ annect-ilak, ilaq ad tiliḍ weḥd-k. D aqbayli, ad tiliḍ d ttejra-agi. Ha-tt-an, ad tettali ar igenni, ɛlayet. Kečč tebɣiḍ ad tt-tiɛlayeḍ, ur tt-ssekcam ara lɛebd ara k-issaɛlayen, parce que ur yezmir ara k-issaɛlay yiwen, ma ur tessaɛlayeḍ ara kečč iman-ik. Akka ssaɛlayeɣ iman-iw nekkini, mačči s waɛraben, mačči s tneslemt. Wwḍeɣ anda bɣiɣ, di kullec. Di tmusni, lameɛna mačči s taɛrabt, mačči s tneslemt, s teqbaylit-iw. Ur tessnem yakk, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Tessnem akk Ḥmed Aberkan. Accah yehwa-yi. Regmeɣ-ken, vive aqjun-iw. Allez au diable. Ɛyiɣ deg-wen. Iya a bibi.